Khulumkha Chumui TV nai tongnai Haste Joto Lukurok no Happy Christmas te bisikatani hamjangma yafaro o Christmas te bisikatal norok tongthok naithok lai palok laidi amono suriwo hambai Joto Chumui TV nai tongnai Lukurok no New Year te hingkake Christmas ni hamjangma te khaka hamya khot Phainai bisikatal norok ni bagai hamai khulung khitu banangthun te Joto no o Christmas te phainai New Year no kaham kreng ki palai nang baidi hambai Joto no Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no Christmas te bisikatalni hamjangma te chibaya faro o Christmas te bisikatalo Joto no naithotok tongthotok khe palalanyani ingthang omono suriwo Joto no hambai te khulumka Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no Christmas te bisikatani hamjangma te sibaya faro o Christmas te bisikatalo Joto no tongthoklai resablai musalai de abon ani surmo hamlai Chumui TV nai tongnai o Hasteni Joto Lukurok no Christmas te bisikatani hamjangma yafaro o bisikatal te Christmas nor kangka palati taino nukhungo tongthotok chathotok hamjangma te kupulong bi phaiteng abono surigo jotono kaham tongbaidi Khulumkha ang Atiraj de Borma Chumui TV nai tongnai Joto Lukurok no ani khakaham yafaro phainai Christmas ni jotono no ang khabai khubai khakaham yafaro jotono ni sal Christmas ni salo kaham ungthun awani koimung surimung yagulo jotono no advance Ingreji BC ni Happy New Year 2023 BC jotoni no kaham ungthun obani naimu hambai Chumui TV nai tongnai Joto Lukurok no Christmas te bisikatalni chibaya faro norokbo o bisikatal te Christmas ni salo jotono tongthoke musalai di rechablai di te tongthotok thayo thangai berailai di asukno suri jao hambai Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no sibaite hamaya paro tei Christmas tei bisikatalni hamjamu yafaro taklai ni Christmas tei bisikatalo Joto Lukurok no tongthok chathok tei tongkasakne halok tei nai kaham kereng ke tongna bagai obono suri hambai Joto Chumui TV nai tongnai Lukurok no puilano khulmung yafaro chini tibra Hasteni thung Lukurok no happy drink tei happy Christmas tei chiba yafaro belekeno khaka hamtai hamjangmung advance bisikatalni hamjangmung tei chibai bo Joto thung Lukurok no yafaro 2023 phaitongo ngangke Joto Lukurok no o bisikatalo kaham kerengke tongjabai nangthun sak hamngei hamjangmung manei tongthomung bisingtike srai srai ke jotono khakwar ke o bisikatalo yasak lai nangthun tei srai srai kaham kerengke joto Lukurok no tongthomung bisingtei ma tongbai nangthun chini tibra Hasteni thung Lukurok no taise paifle hambai tei hamjangmung yafaro Puilano jenai tongnai rongno belai kono khabai khulumni te hamjangmung yafaro album mungke monani sade barma ge Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no Christmas tei bisikatalo hamjangma tei chiba yafaro o Christmas tei bisikatalo norok joto no chablai tei tongthoklai naithok tei tongthok ke palai lai di amono suriwo hambai Hello everyone ang Pinaki de Burma Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no drink bisikatal tai Christmas ni hamjagmung tai khakaham yafaro khakhayo no joto kaham tongbaina buskang ni shallo ni bagi tebo kaham ungthu Christmas tai buskang of phai tongnai New Year 2023 no labshok thani joto no naithok tai tongthoke palalai amsung no shurimung hambai tai khulumka Chumui TV nai tongnai Hasteni Joto Lukurok no Christmas te bisikatal eba New Year ni khakaham tei hamjakma yafaro chini Chumui TV ni bakhaktei o shalkotor Christmas te bisikatalo Joto Lukurok no naithotok tei tongtholami ni bisingtei palanya ungthung amono chini surimo Hasteni Joto Lukurok thani angnorung logi Monisha de Borma chini Chumui TV ni bakhaktei belekena hamaya faro chungna ashuk bisiro moi logiri tongma bagai
Joto no khulumka chungno atiki no jayatare logiri tongdi hambai. Tashi hai no hai Happy New Year, tay Happy Merry Christmas.